Thupi poimo tah mai, koiho hin Pathen melchihna chu achalpang uva anei diu ham ti thupi ina seikhom diu ahi. Jan masa lam chun sahem le amelchihna chungchang thu ho ina sei tauvin, UID ti ho ina jil tauvin ahi. Pathen huhhingna chang ding ho chu achalpang uva melchih ding ahiuvin, huhhing changlou ding ho jouse jong chu achalpang uva melchih ding ahi kit thouvin ahi. Chuche Pathen melchihna chang ding ho, Pathen mite ho chu koiho hi hitauvintem, Pathen mi dihtah ho chu tuni jan a hi ina jilkhom dingu ahi. Pathen pa hin houbung dih anei ham ti jong ina seikhom diu ahi. America gam, Australia, Canada gam, chule adangdang hoa, Burma gam langa jong Pathen natongin kajin tan, Singapore chan chanin kache tan ahi. Christian te houin kamu jin, Christian min jat chom chom ho lah a chun houbung min phoi tahtah hi akijih jin ahi. Pathen houbung Church of God ti le Church of Jesus ti ho jong hi ana umin ahi. Church of Christ kiti ho, Emmanuel Church kiti ho jong aumin ahi. Church of Jesus ti le houbung min chom chom tamtah hi ana umin ahi. Houin maiya signboard kitahna a kona vang chu houbung dihchat chu mu thei ahipon ahi. Chule ipi pentah hi adih hiding ham ti chu het ana hahsa lheh jengin ahi. Mizoram a jong Christa houbung tia kiminvo hi jat li um danin asei tauvin ahi. Cross san, cross kang, color jat chom chom ti ho. Hichu kum 1991 vel a hung potdoh in aseiuvin ahi. Chutah le Church of God kitia kisei jong hi ana tam mama jengin ahi. America jengse a jong khun mi jat ham khat chu Church of God tia kiminvo chu ana um uvin ahi. Ahivanga kikhom khom theilou hel ahiuve. Ki-engset cheh ahi kit uvin ahi. Tholom jong kikop lou hel ahiuve. Chutobanga chu Church of God ti le Church of Jesus kiti ho chu umkhom theilou hel ahi kit uvin ahi. Kitetna a dimset ahi kit uvin ahi. Houbung dih hi hoiche pen ham ti hol diu hitaleu hen, amin a kona hi holdoh hahsatah ahitan ahi. Mizoram jengse a jong houbung neocha cha ho puma isim a hile, 80 val umin asei tauvin ahi, adih dihlou vang kahepon ahi. Vannoi pum ho a dingin vang, hiche houbung neocha cha ho puma hi, hiche neocha cha ho puma isei le, 33000 um ahitan ahi. Hiche Christian te lah a um ahi. Chuti chu ahitah ahile Pathen houbung dih chu ipi pentah chu ahitadem? Abonchauva adih sohkei diu tahsan aumpon. Abonuva adihlou diu jong ginchat aumpon. Hiche ho lah chu adih umtei ding ahi. Chuche adihna sefel a lep dinga chu ipi sefel a ikhai diu hitam? Pathen houbung dih le dihlou tena dinga chu Bible tilou sefel adang aumpon ahi. Bible a kon bou ite lou ahile, member atam dungjuiuva te jong chu adih theipon. Alam thanop dungjuiuva te dingin jong houbung dih le dihlou hetthei hitapon. Choir mi atam le tamlouvin jong hetthei hitapon. Pathen houbung dih mithi khoin jong ajo lou ding chu ipi houbung pentah ham ti hi hetmo louhel dingin kichensat in Bible hin mutheina eina peuvin ahi. Hiche tah chu ijil khom diu ahi. Pathen thu na ngailhau te. Chule keiman jong nangma jah a kasei hi, nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Chule mithi kho kulkotpin aneh jou lou ding ahi, ti ahin, athutheng isimnau Pathen ibonchan in phatthei eibohpeh tauhen. Pathen houbung chu aloupi in, alu in, mithi kho kulkotpin jong ajo lou ding ahi. Hiche houbung member hi ding chu thanop umtah ahi. Chulai hin thu kichu aumin, hiche songpi ati hi Peter kiseina ahi tia sei aumin, chujeh a chu Peter a kona houbung hi kiphutdoh ahi tia sei aum uvin ahi. Chutah le hiche Peter chu vangam chabi kipe ahin, vangam kai ding le kailou ding jong Peter khut a kikoi ahi, atiuvin hiche Peter chu Pope masapen dan a gel jong aum uvin ahi. Songpi atiu chu Peter dan a agel u ahi. Chulai a nang Peter nahi ati hi Greek pao chu igavet uva ahile Petros ti amangin, Peter kitina chu, hiche chu song tina ahin, stone. Chule song lenpi tah khat seina jong amang uvin ahi. Amavang chu hiche songpi chunga hi ka houbung kaphudoh ding ahi ati hi Petras ti amang kit in ahi. Hiche chu rock, songpi ti jengse jong hilouvin, rocky ground jong atiuvin, agam pumpi a songpi kipha, songpi lentah, in le kho khat jong sem theina khop a rock lentah songpi chu, chuche songpi chunga insa chu twipi in jong asuhset theilou aseina chu ahin, sulsul ti ahin, eiho hin, eiho pao in ilam them thei pouvin, sul to sul ti ding dan ahi. Hiche songpi ati tah hi koi ham ti kinel ngailou helin Bible nadong u tivin. Corinth thot khatna bung 10 chang 4 a, abonchauvin lhagao twi thakhat nadon un ahi. Hichu anungsang chang uva chia lhagao songpi a kona chu amaho nadon u ahi. Hiche songpi chu Peter ahi. Kasim dih am? Adih poi. Hiche songpi chu Christa ahi. Amen. Corinth thot khatna bung 3 chang 11 a, abul phudoh sa tailou chu abul dang koiman aphudoh thei poi. Chuche abul kiphut chu Peter ahi. Dih am? Adih pon ahi. Jesu Christa chu ahi, ti ahi kit in ahi. Ole Pathen houbung itiu hin kouna jat chom chom min ana nei jin ahi. Amin u chu lammite, tengtah le kelngoinou hong atin, ahiloule mitheng ho tin jong aseiyin, chule kelngoinou nungjui ho tia jong ana kisei jin, ahiloule Pathen insung mite tin jong akisei jin, ahiloule houbung ho tin jong akisei jin ahi. Chule Pathen houbung, Pathen mite, tengtah le gamthip a um, Pathen sohte, dang tamtah jong um inte, themkhat kahin lahdoh ahi. Solchahte bung 22 chang 4 a Paul chun, chule hiche lam miho thina geiyin kabolsen, anumei apasal in kakan in songkul a kakhum jin ahi, atin ahi. Houbung te hi lam a mite ana ti jiuve. Huhhingna lampi a che jing nalai ahi jeh uva chu lam a mite ana ti jiu ahi. Pakai in hitin aseiye, lampi dunga ding uvin lang, chule veuvin lang, lampi lui ho chu dong uvin. Lampi nom khat tah um ahile, hichea chun cheuvin. Chutichun nalungthim u kicholdo sah uvin. Chuche lampi hoi, lampi lui, houbung dih um jing kei chu holdoh uvin. Chea chun che leu chun nalhagao diuva huhhingna chu namu dingu ahi, atina ahin ahi. Thuchih bung 14 chang 12 a, mihem khat din lampi khat chu lamdih bangin akimun, ahivangin hiche lampi chu atopna thina ahi jie. Hiche hin lampi houbunga kigel, mite gel a gavet tharao a, dih le kilom tah, hoi le kilom tah, lhim le kilom tah hijongle, atopna thina hiding jong aume, ti thu aseina jong akoh kit in ahi. Houbung, church iti hi ipi seina ham ti chu ana ve kit leu hen. Mizo paova Kohhran tia ana seiu hi adih lheh in kahen ahi. Houbung, church ti hi Hebrai pao Septuagint lama chun Kohar atiuvin, Kohor tia jong pronunciation bol ding hi maithei. Chuchu Greek pao chun ekklesia ti ahi kit in ahi. Ipi seina ham itile chekhom, mipi umkhom, tina ho ahin, chule kouchom, sapchom, tina ho jong ahin ahi. Mi konkhat chun, Pathen houbung hi Pentecost nikho a kona hung um pen in ahil jiuvin ahi. TV a aseinau thu jong nangailhah diu kagingchai. Hitobang miho hin kakampau hi ana ho hih u henlang, amaho mimal kademna hilouvin, houbung chedan, houbung umdan ahetthem lou jeh uva aseidan uvin kagelpeh in ahi. Koimacha iga nuisat diu jong ahipon ahi. Chuche Pathen houbung chu Pentecost nikho a kona hung dingdoh pen hilouvin, Adam a konin Seth, Noah, Shem, chule Abraham a, chua achilhah hung pung jing Israel chate, Pathen in ama thutah chingtup dinga akou chom, adeilhen chom, anamtheng, a insung mi, akhangtinin anei jingin ahi. Thulhung lui lai jong chun hiche chu houbung, kohar atiu chu ahitan ahi. Hiche chu ecclesia, chonset a kona chonpha a um dinga koudoh ho, muthim a kona vah a um dinga koudoh ho, diklouna mun a um a kona adihna mun a um dinga koudoh ho chu Pathen in akhangtina anei jing jeng ahi. Satan thuneina hom sunga ana umsa ho chu Pathen thu banga hing dinga koudoh a um ho chu kohar, ecclesia tin atup chu ahin ahi. Thulhung lui phat lai chun houbung chu ana dingsa hitan ahi, ana ding tauve ahi ti hi Solchahte bung 7 a hin ihethei uvin ahi. Sinai mol a ajah a thu asei a vantil chutoh, chule iputeu ipateu toh gamthip gam a houbung a umkhom a, chule eiho pehson dinga hinna thu mu a ama chu ahi, tia eiho pao a ahin koi. Houbung tia ahin ledoh hi English a chun, "This is he that was in the church in the wilderness with the angels, which spake to him in the Mount Sinai and with our fathers," tin ahung kiseiyin, ama chu ati chu Jesu aseina ahin, gamthip a ahoubungte koma thu hin phongpha chu, amite koma thu hin phongdoh pa chu Jesu ahi atina chu ahin ahi. The church in the wilderness. Gamthip a Egypt gam a kona ahin puidoh Canaan gam lhung ding ho jong chu church tia, houbung tia kou ana hitauvin ahi. Pentecost nikho a kona houbung hung dingdoh pen a sei ho chu Pathen thu hi ahet kim lou diu ahi, chamkim louva ahet u ahi, tina ahi jeng tan ahi. Chuchu kicheh diu diuva hol diu ahi. Houbung umdan hi ihet chen diu hi apoimo lheh jengin ahi. Houbung kiti jouse, min ajui jouse hi houbung ana hithei jeng pon ahi. Houbung chu Pathen tundoh ahin, Pathen in chonset muthim a kona vah a um dinga akou chomte, ahoubungte chu ahiuvin, Pathen houbung tia kikou ahin ahi. Hiche bung le chang ho a hin imuvin ahi. Peter thakhatna bung 2 chang 9 a, ahin nangho namlhen chom, lengthempu, vaipi theng chule ama atum hi dinga Pathen mite nahiu ahitai. Chutia chu muthim a kona ama vah kidang tah sunga lut dinga nakou pau phatna chu naphondoh theina dingu ahi, tia Thulhung Thah a nam jouse, Gentile kiti, nam chom chom, ipi nam hijongle um chom talou, Pathen kouna poma, muthim a kona vah lam hin jon, kihilna dihlou a kona kihilna dih lam hin jon a, chuche adih le ahoi le apha ho jouse jop ho chu muthim a kona hung potdoh a, vah a hung lut ati ho chu Pathen houbung ahiuvin ahi. Chule Pathen chun hiche ahoubung koma chu thuneina sangtah jong apeh ahi. Mimal a Peter seh seh hilouvin, John seh seh jong hilouvin, Paul jong hilouvin, hiche ahoubung joh hi vangam chabi chu apen ahi. Tahbeh a kasei ahi, itobang hijongle leiset chunga nakhau chu vana jong kikhah ding ahi. Leiset chunga nahon u chu vana jong kihong ding ahi. Hichan geiya hi Pathen in ahoubung chu thuneina chu apen ahi. Hiche ahoubung chu Pathen thusei banga hing ahiuva le bou, Hiche thupeh hi dih ding ahibouvin ahi. Pathen thu toh kitoh louva ahin uva le vang, houbung chun thuneina imacha, hiche Pathen in thuneina apeh hi amahon aneilou diu ahi. Ole hiche chu Pathen houbung dih chu koimachan ahaimil theilouna dingin Bible chun hilchetna kichenset eina peuvin ahi. Hiche chu Thuphon bung 12 a chun imuvin ahi, chang 12 a konin ana simkhom uhitive. Thilmak ropui tak. Chuin vana melchihna chungnung khat akimun ahi. Hmeichhia ni a inthuam a kinuai thla um, arsi 12 a siam lallukhum khum. Chule aluchunga ahsi 12 Ani chuan nau a pai a, nau veina in a sa hram a. Chule amanu chu naovop ahi. Chule naosohna thuhgim a nau a pai a, nau veina in a sa hram a. Numei iti le ipi seina hi itiu hitam, jan danga chu houbung kitina akimang ahi. Korinth thot nina bung 11 chang 2 a chun, Pathen tomlah a nachung uva katomlah ahi. Nungah theng banga Christa khut a kapeh theina ding uva, nangho inneipu khat seh Christa dinga katuh hol nahiuve, tia Paul in ahin sei hi. Houbung chu numei tia ahin sei ji ahi. Matthew bung 25 a nungah 10 thulem kisei jong chu houbung ho kiseina ahung hikit in ahi. O Zion chanu ati jongle houbung seina ahin ahi. Chule hiche laiya numei nisa kijem a, akeng toh noiya lhathah um a, aluchunga ahsi 12 a kijem lallukhuh kikhuh ati hi Pathen houbung theng kiseina ahin. Chuche opposite chat a chu noti minthang nu, numei noti nu ahin sei kit ding ahin. Chule Bible chang dang ana sim kit u tivin, Thuphon bung 12 chang 3 a chun, Chuin vana melchihna kidang tah achom khat kamu kit tan ahi. Vevin, dragon san lentah alu sagi, chule aki 10, chule lu hoa chu lallukhuh sagi kikhuh khat ahung umin ahi. Chule amei chun vana ahsi ho hop thuma hop khat aloilhan, leiya aseplhan ahi. Chule dragon chu asoh ding kon numeinu anga chun ading jing jengin ahi. Asohlhah titi le acha chu avellum jeng theina dingin. Hiche gao thilmu a John in amu chun, aumsa le aum jing le hung um kit dingin amusah in. Thil kidang tah amu chu numei nisa kijem, akeng toh noiya lhathah um, aluchunga ahsi 12 a um, lallukhuh kikhuh. Hiche chu amu tan. Hiche numeinu chu naovop a sohlhah ding kona hamham a amu ahi. Chutah le dragon lentah lu sagi nei le ki 10 nei chu amu kit in ahi. Chuche numeinu naovop masanga chun ahung dingin, anao chu asohlhah titi le aneh theina dingin, avellum theina dingin, naosoh ding kon numeinu angsunga chun ading jinge, atin ahi. Chang 5 chang 6 chu isim ahile, thih tenggola vaihom ding apeng tan, ati tan ahi. Hiche numeinu in chapa ahindoh ding hi loupi lheh ding ahi. Nam jouse chunga thih tenggola vaihom ding pa chu ahi. Hiche chu numeinu chun anao chu anei tan ahi. Hiche chu koima dangcha kiseina hilouvin, Jesu Christa seina ana hitan ahi. Chutichun acha chu Pathen henga le alaltouna a lahtouvin aumtan ahi. Ahin tikit in ahi. Hichu Jesu Christa athi a athokit nunga vana akaltou kit chu kiseina ahitan ahi. Hiche laiya numei ati hi Mary kiseina hilouvin, Pathen houbung seina joh ahin ahi. Pathen houbung dih a kona chu Pathen chapa hung peng ding ahi. Chuche Pathen chapa hung pendohna dinga chu Pathen in Ephraim nam chu alheng pon, Judah nam chu alheng jotan ahi, angailut Zion lhang chu atin ahi. Ephraim hiding thanom tah jong um maithei nahiuvin, Pathen in nalhendoh lou hi ti hi kiheuvin lang, achapa hung pendohna ding le achapa hung dohna dinga chu Pakai in alhendoh chu Judah nam chu ahung hitan ahi. Sakei bahkai Judah nam a kon ati chu ahung hitan ahi. Hitia chu hiche numei hi houbung tekahna, Pathen mite, houbung ho tekahna ahung hitan ahi. Chuche houbung a kona chu Pathen chapa chu hung peng ding ahi. Jesu pen laiya houbung um nailou ho, Jesu pen jouva houbung hung kisemdoh pen ho jouse chu alhem ngan chang ahitai ti chu akichen tan ahi. Hijeh a chu Pathen thu hi phatecha jil ngai ahin, lhagao lam thil ahi. Che jing jeng utin. Chuin dragon chun leiya akilelhah chu amun, hichun achasoh a chapa khat hinga numeinu chu abolse tan ahi, ti imu uvin ahi. Chuin numeinu chu ama mun gamthip lama chu gul chun amu phah louna a, alemang theina dingin mulaopi lhaving ni akipen ahi. Hikoma chu phat khat, phat ni chule phat keh khat geiya kivahdoh ahi, atin ahi. Chuin numeinu chu gamthip lama ajam mang tan ahi. Hikoma chu ni 1260 geiya akivahna dinga amanu chu Pathen in mun agotpehsa ahi. Jan masa langa sahem in Pathen houbung asuhgenthei a chu ni 1260 chu ahin seichat kit in ahi. Hiti ho toh chun kitoh chatchat ding ngai ahi. Hiche houbung chu sahem in asuhgenthei sung sese kum 1260 sunga chu kiselmang ding ahi, Pathen houbung dih chu tina hung hi ding ahi. Houbung dih aumlou pet sunga chu adihlou ho chu vannoi leiset a hung kithethang ding ahi ti chu Bible hin ana sei masat ahi. Ole hiche numei, nisa a kijem, akeng noiya lhathah um kiti hi houbung dih seina ahi ti chu ana melchih kit uvin lang, opposite chat a chun houbung dihlou, thugil Babylon khopi chungnung, vannoi leiset noti ho le thil thet umtah ho nu tia leiset chungcheng ho khamngolsah gam a ajon thanhoina lengpi ga ju a khamngolsah gam thu chu ahin sei. Hiche noti nu thu hi tuni jan a hi isui man lou diu ahin. Chujouvin sumlheng sagi choiya vantil sagi ho khat chu kahenga ahungin, eikihoupi'n kajah a ahungin vannoi leiset leng hon ajonpiu noti nu, chule ajon thanhoina lengpi ga ju a vannoi leiset chungcheng ho khamngolsah gam, twi tamtah chunga tou noti chungnung nu talent matsah veng kate, eitin ahi. Chuche numei houbung dihlou ati chu Jesu Christa jal a maltal changa thisan a khamngol a amu nu houbung chu aseina ahi. Sot behseh ding ahin, che jing tau tivin. Houbung dih itiu chu i subject u ahi. Numei nisa a kijem kiti chu ipi ham? Nisa hin ipi vetsah ham? Houbung nisa a kijem tina ahung hitan ahi. Ni chu holdoh masa ute. I Pathen u, mi khuto lungnem hiu vanga thina lim muthima tou ho salvah ding le i keng u lungmonna lama chesah dinga chungnunga kona nisa soh chun i hung vil ding u ahi, atin ahi. Hiche mun a hin imacha seibe thei ding aum tapon ahi. Nisa in avetsah a chu Jesu Christa chu ahi. Numei nisa a kijem ti chu ipi kiseina ham tile, numei Jesu Christa chonphatna a kijem houbung kiseina chu ahung hitan ahi. Houbung Jesu Christa chonphatna a kijem tina ahi. Chule Sam 84 chang 11 a chun, ajeh chu Pakai hi nichang le lum ahin, hepina le jabolna mi ahompi jin, adih a lamjotte dingin thilpha imacha a-itpi aumpoi. Chule Malaki bung 4 chang 2 a, nangho keima min ging khencha um ho din vang themchanna nisa hung soh intin, alhaving teni a jong mi damsah theina ahin poh ding, nangho jong nathao noma bongkul sunga bongnoute banga nakichop uva nakinun kho diu ahi, tin jong ana sei kit in ahi. Pakai Christa a chun kivon jouvin lang, ati a. Paul in ana sei banga chu, Jesu Christa chonphatna a kivon kiti chu, nisa bangin ahin tekah in hiche mun a hin, keima vannoi salvah kahi jong atin, nisa in vannoi asalvah banga hi, Jesu Christa a kivon ding kiti chu ipi seina ham, nidang le jil kit u tivin. Chule Jesu Christa chonphatna a kijem houbung, thenna ho, chonphatna ho, damtheina ho, hilsoh kei houbung chu Babylon toh achom choma uma, vannoi leiset mite toh kigop lou, Bible Pathen thu bang banga dingjang kei houbung chu koi houbung ham ti chu, thulhung lui a kona tuni chan geiya hi holdoh thei ahi nalaijin ahi. Chuchu ina vet jing diu ahi. Amasan akeng noiya lha um ti hi ipi kiseina ham ve masa kit u tive. Lha hin ipi ana vetsah ji ham Bible a hi. Houbung dinna chu lhachung banga ana sei ahitan ahi. Sam 89 chang 34 a kona isim a ahile, asun achilhah tonsot geiya um jinga, kamaiya nisa um laisea laltouna kido jing ding ahi. Lha banga a-itih a kikoi jing ding. Lha hi Bible a ana man jing kei nau chu ahile, det jing jing, a-itih a um jing, kikhel lou seina hon ana mang jiuvin ahi. Chuche Pathen houbung adinna dettah lha kikhel ngailou chu Pathen thu, Thulhung Lui Bible le Thulhung Thah Bible itiu hi ana hitan ahi. Chea chun Bible in, nathu hi kakeng din thaomei in apangin, kalampi din khovah in apange, atin ahi. Chea chu Pathen houbung dinna chu tradition ahipon ahi. Tumasangpia houbung ina bol jing sau ahi e ti lampang ahipon ahi. Bible a hitin akisun e ti chu Pathen houbung dih ho chun kingapna anei jiu ahi. Amen. Lha kiti hin ama changseh in vahna aneipon, nisa kona bou vah ana chang ji ahi banga hi. Bible itiu jong hi ama changseh lekha jemseh hin vah aneipon. Hinla hiche Pathen thu vah ahina jeh chu ahile, asunga um thutah kisel Jesu Christa chonphatna nisa chun Bible chu asalvah jeh a chu Pathen thu chu ilampi diuva khovah ahung pang thei, ahung hi panin ahi. Amen. Chutobang ma a chu ni le lha tekahna a ahin man chu houbung chu Christa chonphatna a kivon, Bible a kihilna ho bouseh chu kingapna a mangcha a, mihem semthu kihilna khatcha jong la nomlou houbung kiseina ahin ahi. Chutobanga chu masang laiya petna kona suhgentheina ana toh ho jouse jong chun suhgentheina atonau jeh chu agilou behseh uve, ju aheh behseh uve ti lam ahipon. Vannoi chonsetna thil gilou khatcha abol nomlou jeh a chu, athutahsan u dih behseh jeh le achondan u dih behseh jeh a chu midang ho chu ahehna a pang jo ahitan. Midang ho dihlouna chu akilahlang jiji a chu agel thei jilou u ahi. Hia chu asuhgenthei jiuva ahi. Hia chu Christian masa ho kingapna chu Pathen thu ana hi pehpeh ahitan ahi. Ahsi 12 a kisem lallukhuh ati hi ipi kiseina hitantem ahile, vekit u hitive. Eima ngaidan hitheilou ding ahijeh in, Bible a kijih bangchat a ivet diu ahi. Thulhung Lui khanga chu hiche Pathen houbung hung um toupeh pa hi Israel phung 12 te mangcha a Pakai in Sinai lhanga akoudoh in Aigupta a konin chuin thu alhunpin ahi. Hitichun Thulhung Thah a vang chun ahsi sagi chu houbung sagi solchahte ahi ti jong aseijin. Ahsi chun solchah ho, Pathen nungjui ho avetsah kit jin ahi. Chule ahsi 12 ahung hitah jeh chun seijui 12 ho mangcha a Thulhung Lui houbung hung toupeh, hung kipisonpeh, Israel chate athulhunna a aum talou jeh uva, Pathen in angaisah lou nung uva, athulhunna chingtup jingjeng dinga akoudoh seijui 12 ho mangcha a aphudoh houbung ahi ti chu ihekit tauvin ahi. Chule chapa thi teng gola vaihom ding chu apeng tan. Hiche Pathen houbung Thulhung Lui a kona Pathen mite ho chu Leng Jesu Messiah hung ding ngahlel tah ahi, ana um jiu ahin ahi. Naosen pohna ding jong ana sa masauvin, Jesu naosen avop ding ngahlel keuvin Juda numei ho jong chu ana um uvin ahi. Soh dinga apenpenna Messiah hung kit ding ngahlel tah a kum 2000 sung ana velhi jing Pathen houbung chu ahi. Chuchu Thulhung Lui houbung, The Church in the Wilderness ati chu ahi. Hitia chu hiche Jesu Christa chu ama houbung anamlhen Juda nam a kon ngeiya hung peng ahitan, achomlamin seiu tiuvin. Chutah Satan chun suhmang tei ding go in theitop soh chun ana bolin, naosen soh ding kon angsunga chun ading jinge ati banga chu, chuche Pathen houbung a kona Jesu Christa hung pengdoh ding themgao hon ana sei masat u chu Satan hin phatecha ahet ahin, hia chu ana suhmang jeng ding chu ana ngaito ahi. Leng Herod mangcha in naosen kum 2 noilam se chu ana that chimit tan ahi. Hichea chu Pathen chapa jong hi jao tei ding ahi tia agel ji ahi. Ahinla Pakai in ama chu vengbit in Aigupta gam a ajamdoh sah in, tichun Aigupta a konin akoudoh kit in Nazareth a aumsah kit in ahung seilen in, kum 3 le akeh natohna anei jouvin, michonsete din cross a khetbeh in aumin, lhan a akiphumin, Satan kiti dragon chun, "Kajou tai," atin, kiletsah tah in lhan chu angasah in, thoudoh kit talou hel dingin avensah ahi. Hinla Jesu Christa chu ni thum ni in thina gal jouvin lhan a kon chun ahung thoudoh tan ahi. Hallelujah. Satan in ajou mong mong tapon, Jesu Christa thi tenggol a vaihompa chu vana lahtouvin aum kit tan ahi. Chutah chun dragon lunghang tah chun hiche chapa pendohsah nu, numei kiti chu asugenthei tan ahi, ahin ti tan ahi. Imat them u hinam, chuche chapa pendohsah a pang numei akisugenthei nu chu mimal a Mary seina ahipon ahi. Ahoubung ho kiseina joh ahung hitan ahi. Kichen nam? Chuin dragon chun leiya akilelhah chu amun, hichun acha soh a chapa khat hinga numeinu chu abolse tan ahi. Rome sakho kiti Rome sorkar mangchan, hiche Jesu Christa thina gal jouva thoukit pa chu Pathen chapa mong ana hi monge. Ama tah chu huhhingpu le lengpa dingin ajet lama achoi anin, Israel nam jousen heuvin, tia asei chu, thina gal jouva thoukit Pathen chapa chu ama min, ama jal seh a chu chonset ngaidamna ichan u ahi ti thu chu mite lungthim ahin tohkhah chun, meisi neochan gam akah bangin athilbol theina chu ahat in, mi nasatah in ahung pengthah jung jung jeng tan. Satan lenggam chu akichudoh peh tan, hiche houbung hi ahung khangtou jingin ahi. Tichun Pentecost nia chun, van akaltou jou ni 10 a chun, Jesu Christa chun Lhagao Theng ama thakhel chu ahin bunglha tan ahi. Hiche ahoubung phudoh chu ahin namdet ahitan ahi. Thulhung lui khanglai a kona Pathen houbung hung chepeh chu Pathen thulhung hin tuh jing jeng Jesu penna houbung. Israel phung 12 a kona seijui 12 ho hung umdoh pehpeh maban chal jing jeng thulhung thah a chu nam khat bouseh hitalouvin, chitin, namtin, paotin, mi jouse, Pathen a dingin nathisan in nachoh in, Pathen a dingin thempu dingin nasem tan ahi, ahin ti kit tan ahi. Chuche thulhung thah houbung chu nam khat seh seh banga seithei ahitapon. Nam jouse kipol, Juda jong, Greek jong, Gentile jong, ipi nam hijongle, kol hijongle, Mizo hitahtah, Kuki hitahtah, Kol hitahtah, ibonchauva vannoiya nam jouse, Jesu tahsan ho jouse chu houbunga hung lut jing jeng ahitauvin ahi. Asakho dihlou u adalhauvin, atahsan dihlou ho adalhauvin, Jesu Christa minin baptisma hung chang jing tauvin. Tichun Lhagao Theng puihoina chun Bible a kijih tobang chatchat a houbung chu hung hingtou peh ahitan ahi. Hiche houbung chu mithi kot heh in jong ajo lou, sahem le alim in jong ajo lou ding, phatvet tobang twikhanglen kama Mose le kelngoi nou la sa ding ho chu hung hiding ahitauvin ahi. Suhgentheina pel galkai, phat thim lai genthei laitah jong, mi jousen Bible le Pathen dan aphatsan lai uva jong, phatsan mong mong lou Pakaiyin mi kitah tampi aneijin ahi. Hiho jouse chu thulhung lui a kona thulhung thah chan geiya Pathen houbung ecclesia, thulhung lui a kohor atite chu ahung hitauvin ahi. Chutia chu Pentecost ni a Lhagao Theng hung kibohlhah a, houbung mipite ho ahung pun jing jeng dan u chu Satan chun ana sugenthei tauvin, jan masa isei bang uvin, Rome mite jong chu Christa tahsan lou, Christian ho sugenthei a pang ana hi jiuvin ahi. Ahinlah Leng Constantine phat laitah chun sugentheina chu ahung kichai in, Paul in jong Pathen natohna a Rome kho a jong theitop soh in, thingam in Pathen na atong uvin Peter hon jong houbung aphutdoh jing jeng uvin Christian te chu hiche Rome kho a kon ngei chun bishop ahung pengdoh kit in ahi. Chuche Rome a bishop chu Satan in ama manchah in ahin mang tan, achaichaina a bishop ho jouse chunga pa tia minvo ahung hitan ahi. Chuchun Pope tin ahung kikou tai itiu ahitan ahi. Ama chun Pathen houbung chu che dihlou sah tei ding ahin gotan ahi, Satan chun. Thagum a sugentheina ajo lou phat chun, i atile Christian ho hi kajo thei ding hitam, ti lunggul tah a ngaito in, Christian a kipumpi a, Christian loupi tah a luchang a pan a, Christian te chu Bible hi akale a bolpi a, ahilou lamlam a he a twist bol ding, lam dihlou a chesah ding dan chu angaito tan ahi. Chutah chun houbung chu ol ol in muthim lama chun ajotpi thei tan ahi. Lungset man a tahsan vanga huhhing, Christa jal a chonset lunghei a baptisma chan, hiti ho chu hitalouvin, Rosary ho, natoh vanga huhhing ti ho, chonset ngaidamna ticket joh, thinung teng jongle lhagao thi theilouva kihilna ho le purgatory kiti ho, lhagao thinung jou kei a jong, gotmun a kona mithi te chu itaopina jeh a, chonset ngaidam theina ticket toh vangam a soltou kit thei dan kihilna ho chu, chule Baptist khel a tui thekhum ti ho, Pathen chibai bohna ni sagi ni, cholngah ni Sabbath ni khel a nikhat ni, Baal Pathen houhon a Pathen pau nikho, sun a worship nau nikho, Christian ten ahou diuva pui dihlouna chu ahung kipan tan ahi. Chutah chun houbung chu ahung che dihlou pan tan, Sunday nitna lama chun abonchan ana pui tan ahi. Atamjo chu. Amavang chu, chulai chun Pathen mi tahsan umtah, thulhung tuhdet chat dinga abol ho chu, gamthip a gulpi mu phah lou ding chun, ni 1260 sung chu Pathen in aumna diu asempeh in, chea chun Pathen Lhagao Theng puihoina jal in Pathen midih ho chu Pathen in achop ahi ti imu uvin ahi. Hitichun kum 1000 sung valset chu nisa houna chun Christian te chu ahin opbeh tan ahi. Lamkai dihlou ho kaihoina jeh chun, ngaito leu chun Mizoram hi kum 200 vel chok ihiuvin, ilhangmang gam tauvin. Hiche jong hi sot iti tah mai thei u. Kum 1260 sot ding dan chu ngaito uvin. Hiti sung sese a chu vannoi a Christian ho jouse hi Europe gam a kona vannoi muntina Sunday ni Bible a nit dinga kihilna khatcha umlou hi seithem ngai in ahin hil tan ahi. Chuche lai a Christian tampen ho chun Sunday ni chu ana nit nit tauvin ahi. Tuni chan geiyin anit uvin ahi. Bible a cholngah ni dih, thusom peh a cholngah ni nit in kiti hi ham atiuvin, ina ngaito soh kei tauvin ahi. Mizoram a missionary masa hon jong Christa le kipana thupha a eihung salvah u chun, hiche Pathen cholngah ni dih hi eihung nitpi pouvin, Sunday ni hi Pathen cholngah ni dih ham tin, thusom peh chu eibaihat sah uvin, cholngah ni nit in ti chu eihon ibaihat uvin, houin a Sunday ni jingkah seh le, cholngah ni Pakai, lukonin na in a kahung e, ti la isa jiuvin. Ni gup sungin na itong uvin, cholngah ni kinit ding ahi ti la ho chu salouvin ikoi ji pouvin ahi. Hinla eima pauvin Bible inei thei tauvin, mithem ihin nei tauvin, sappao them ho inei tauvin, Greek pao, Hebrai pao them jong inei tauvin ahi. in hethem pan tauvin, keima jengin jong, upat nungin jong Spitzer College a Greek le Hebrai pao chu kaga jil kit tan ahi. Simthei ngol ngol ding chun kaga simin ahi. Chutobanga mithem inei tah jeh u chun, icholngah ni nit u hi Bible a kisei ana hitapoi ti chu kichen mama in Bible a chun ana umin ahi. Houbung a chih dihlou lai, mithengte martyrna thisan a khamngol, michonse Babylon thet umtah nu, noti nu, kihilna noiya um hitauve ti hephalou hel chun, iche ngainau lampi chu ham tin, eima umna cheh houbung hi adih pen ding le hoi pen dingin eigelsah uvin ahi. Satan chun rule and divide ti chu ahin mangin, Christian te chu eikhanjah uvin, Pathen khat hou, Bible khat choi kihi jongle, tahsanna kibang lou cheh Mizoram jenga jong, jalhing dehchat, houbung chom chom, pol chom chom ahin semdoh hi. Cross thuguh phondohna mangcha louva hi hitobang ho chu kihil het thei mong mong ahitapon ahi. Alungoi lou jouse chu apotdoh uvin, langpang dia asem uvin, houbung aphutdoh kit uvin ahi. Houbung min hoi tahtah chu akisem jiuvin, vangah in vahongmul akibeh in, aloite ho koma agache in, ak, ak, ak ti pumin, kei chu vahong kahi ati e, ati bang uvin, min hoi tahtah ikiminvo uvin, Christa houbung ikitiuvin, Pathen houbung in ikigel uvin, ikot chung uva amin ikijih uvin, hijeng tadan hin jong ikigel jiuvin ahi. Vangah vahongmul kibeh tabang jenga chu, vangah chu la hi ngal, vahong kahi ham ikiti sohkei tauvin ahi. Chuchu tunia hi cross thuguh phondohna mangcha a semphat ngai ahi ti chu Pakai in eimusah in ahi. Hia chu hiche vanapa hol a hi, hiche natohna hi che jing ahi. Chuin numeinu chu ama mun gamthip lama chu gul chun amu phah louna a, alen mang theina dingin mulaupi lhaving ni akipen ahi. Hikoma chu phat khat, phat ni chule phat keh khat geiya kivahdoh ahi. AD 538 a Christian te kisuhgentheina chu Rome sakhoa konin ahung pengdoh in, baptisma khela twi thekhum kiti ho, indulgence ho, Sabbath ni, ni sagi, ni sanga Sunday ni nit kiti ho, Rosary kisei ho, naosen twi thekhum ti ho, ama thuhil pom nom lou ho jouse chu tha, tha, tha ana hi jing tan ahi. Hitia chu hiche sung sese a chu gamthip a chu numeinu chu lengdoh lengmang ahitan. Pathen houbung akithatmo ho chu America gam onga chule hoilai lai ham, lhang le lhang kikah, song le song kikah hoa aum uvin, hiche houbung mi kisuhgentheina sung sese chu ana kisel mang tan ahi. AD 538 a konin suhgentheina akipanin, 1798 chan geiyin phat thim, Dark Ages atiuvin historian ho chun. Dark Ages kiti najeh chu phat thim lai tina ahi. Hiche phat thim atiu chu Rome sakho in Christian te a-opbeh a, asuhgenthei a, amaho deidan dan a Christian ho ama sakho a apuihoi lai sung sese ahung hitan ahi. 1798 a kon chun Napoleon General sepai Berthier chun Pope chu songkul a ahenin, chua athi a kon chun suhgentheina kiti chu hiche kum a kon chun ahung bei tan ahi. Constantine lengchan a pat a chu Christian suhgentheina ho chu ahin suhchimit gam ahitah jeh in jong, hiche sung sese chu ibekhom ahile, 1798 a ilesim a AD 538 chu 1260 ahung hichat kit in ahi. Hiche sung sese a chu dragon in vannoi a hi sakho lamkai ho mangcha a, dih le kilom tah dihlou helin Christian ho chu adeidan dan in akaihoi in, French Revolution a chun Bible jouse ahal chai kei uvin, mipi hon Bible asim diu aphal pouvin ahi. Cardinal le Bishop ho bouvin Bible asim diu ahi ti ahin. Mipi lah a kon chun Bible achom khom uvin, France khopi Paris a khun lhang tete in asung khom uvin, ahal jah jah jeng un ahi. Bible Pathen thu hi vannoiya kiprint doh kit talou ding ahi, atiu ahi. Hijongle van le leiset mang ding, kathu vang mang lou ding ahi ti hi Pathen thu ahi jeh chun, hiche Bible ahal vamna mun uva Bible Society ho chu hung dingdoh kit ahi tauvin ahi, Pathen thangvah in um hen. Hitobanga Bible sim jong kiphal lou lai, mipi hon Bible akikoi u le tha hiding ahiuve ati lai u chu tuni hin ingai tapouvin ahi. Mi jousen idei dan dan in Bible isim thei tauve. Hichun gul chun twi lhohsah theina dingin akam sunga konin numeinu nungsanga chun luipi dung tobang leuvin twi aphidoh tan ahi. Ahinla vannoi leiset in numeinu chu ana hun, ana kahomin gul in akam sunga kona aphidoh twi luipi dung chu ana vel jou hel tan ahi, atin ahi. Dragon chu Satan ahin, hiche Satan chun mipi hatna mangcha in Europe gam a sakho lamkai chidih lou ho le government mipi hatna mangcha in suhgentheina, Pathen mite suhgentheina chu luipi twi long bangin aphidoh in ahi. Hinla leiset in akam akan, dragon in aphidoh twi chu ana vel jou tai ati bangin, Pathen mi tahsan umtah ho chu ajam mang uvin, khomol gam ong lentah mai kivenbitna ding agam uvin ahi. America khomol a leiya kona sahem dang hungdoh na ding mun chu ahi. Chulai tah chun gam jalen tah ahi nalaiyin, chuche New York kong kitolna luikam agalhun phat u chun, kipah mama in Pathen koma dilsu in atauvin, Pakai, hiche gam a hin leng, king, haosa umlouna, democracy neidinpeh uvin, neiphudoh peh uvin, Pope jaolou sakho jalenna Protestant dihtah hi eiphudoh peh uvin tin atauvin ahi. Ataonau chu alolhing e itiu ahi. Themgao thusei ma bangin, suhgentheina akichai nungin, Pathen houbung kiselguh chu hung kilang kit intin, semphatna na ahin toh kit ding ahi, ati ahi. Hiche chu ve kit u hite ve. Isaiah bung 58 chang 12, 13 a. Chule nathil lui asesa chengse chu kisathah kit intin, nangman khanggui tamtah bulpi naphudoh kit a, akeh lai jouse semphapa nakiti ding, kholaidung jouse chenna thei a, thah semphatpa nakiti ding ahi. Nangman cholngah nikhoa nakengphang natuh tanga, keima nitheng nia nalungdei nabol da, cholngah nikho chu kipa nikho ahi nati a, Pakai choldo nikho chu jatah a nabol a, nangma lampi jenga che louva, cholngah nikhoa najabol a, nangma lunglhaina jeng hol louva, imacha louva gel louva naum ahile, Pakai a nakipa thanop ding. Pathen chun houbung amo sahem in asuhgenthei mo cheng ho chu hungdoh kit ding. Ni 1260, kum 1260 jou tengle gamthip a houbung kiselguh hung kilang kit ding chu, akhang akhanga ahung sesa ho, cholngah ni ana haimil ho, adihlou ana nit nit u chu ahin semthah kit ding ahi, atina ahi. Amen. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghangin amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah jop amo chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi, ti thu imu uve. Hiche numeinu chilhah, achilhah amo ati hi English a chun remnant church, amo umnalai houbung tin ahin koi in ahi. Suhgentheina chang amo houbung seinan ahin mangin ahi. Amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah amo chengse, Pathen thupeh chu ihe uve. Ten Commandment, moral law, Pathen dan 10. Alungput ahina phondohna le se le pha kitena chamkim tah. Hiche hi Pathen thupeh Satan in ahot mama jeng chu ahin ahi. Abona hi ama suhkeh ahi. Thupeh lina jong ahon ahi. Hiche Pathen dan sukeh dinga apui thei jouse chu ama dinga ami le sasa ahi ti chu ahen ahi. Amavang chu Pathen thupeh ho nit a, Jesu hettohna thujop Bible themgao ho mangcha eipuihoi nau, jop jing kei nalai houbung chu um jing jeng ding ahi, ati jing ahi. Hia chu Jesu thu hettohsah jop a Pathen thupeh ho nit. Chule ipi ham remnant kiti chu ipi seina ham ana seichen leu hen. Bible in remnant tia ahin manchah hi achilhah amo um nalai ati hi. Ponthan joh ho chun nahetchen diu katahsan e. Ponthan chu najil uvin, najoh lha jing uvin, nachep lha jing uvin. Achaichaina a najoh mo u themcha khat chu remnant kiti chu ahi. Kichen nam? Ponthan khat chu najil uva, chuchu najoh doh uva. Hinla achaichaina a najoh mo u abang um chu remnant kiti, amo kiti chu ahi. Hiche chu abulbul a najoh mo u asa kibang hinalai tina ahi. Pathen houbung remnant church ati hi. Atil a kona Pakai houbung um jing kei, sahem suhgentheina, thohdoh ngam, dan suhkehna thuguh in alhep lhah theilou, Christa chonphatna le thenna a kivon. Bible bouseh hi tahsanna tena amang, kingapna amangcha, Christa thu bouseh ngaisanga Christa a kingam. Seijui 12 ho thuhil bang chatchat a hil jing jeng nalai, kihil nalai ho chu amo houbung hiding ahi nalai jin ahi. Chujeh a chu remnant kiti aum ji hi. Original, abul a pat a adihtah pa seina chu ahung hitan ahi. Chuche Pathen houbung gamthip a ni 1260 kiselguh ahi lai chun, houbung dihlou alhem hi vannoi a hi phaipah banga changtah hilouva, changlhem banga alhem ho chu hung kithethang a ahitan ahi. Satan chun Christian hina chu kihilna dihlouvin athethang jongjong tan ahi. Tichun Christian ho jouse jong chu pumkhat a um theilouvin eisem uvin ahi. Konkhat in baptisma phum ding adih, khat in thekhum ding ahi adih. Konkhat in flag noiya che jong akhohpoi tiuvin. Kihilna dihlou tahtah chu aum jingin tichun houbung thahthah aumin ahi. Tichun houbung ikiti soh kei uvin. Isei bangin houbung tamtah vannoi a pengdoh in ahi. Ole Jesu Christa thu hettohsah kiti hi ipi kiseina hitam itile, Thuphon bung 19 chang 10 a, Jesu thu hettohsah chu gao thuseidoh lhagao ahi, ati. Sappao a chun Spirit of Prophecy hi ahi e, ahin tin ahi. Spirit of Prophecy kiti chu themgao thusei, themgao kaihoina ahitan ahi. Thulhung lui a Pathen houbung ho jouse chu themgao ho mapuina a hung kipuitou peh ahiuvin. Bible Pathen thu toh, dan thu toh, themgao ho thu hetsahna thu toh, thulhung thah houbung itiu jong hi Bible Pathen thu kingapna a mangcha a, athemgao ho, solchah Paul jong chu themgao ahin, Philip chanu li ho jong chu themgao ahiuvin, Juda le Silas ti ho jong chu hitobanga chu Pakai in themgao chu houbung a chun aumsah jingjing in ahi. Hitia chu hiche Pathen houbung jong hi themgao kaihoina um jingjing a ahi. Ephesi bung 4 chang 11 a chun, chule aman abang solchah, abang themgao, abang kipana thupha lhangsam, abang chinghoi kaihoi, abang mihilhehna apeh ahi. Hichu lhachan atong dinga, mitheng ho pilhinsahna a, Christa tahsa chu khantousahna dinga, eiho Pathen chapa thudol a ginchat thakhat ihiuva, hetna ineiuva, mi kikhanlhit ihiuva, Christa pilhing dungchan iphah masangseuva dinga ahi, atin ahi. Pathen hin ama houbung vetup jingjing ding hin achaina chan a dinga chu themgao akoi jingjing ahi. Hichu Phatechan ina jil ji pouvin. Hiche Pathen houbung kisuhgenthei laiya, gamthip ma jammang ho akiselmang lai u chun, vannoi pumpi Christian hina chun nisa Pathen houna chu ana jop jop tauvin ahi, kum 1000 val chu. Kum 1500 val set chu. Kum 1700, 800 vel chan chu nisa houna chun vannoi Christian hina chun ana lo dim tan ahi. Suhgentheina hung kichai nung chun, 1798 a kon chun, Pathen houbung dihtah chu, ni sagi ni nit dina ana kiselmang ho chu, Pathen cholngah ni dih nit, ni sagi ni nit nit jeng, Bible sei tabang chat chat a hing jing nalai, satheng lou ho jong nelou lai mi ho, Babylon te kihilna banga chet le mum jong bol nom lou hel ho chu ahung kilangdoh pan pan tauvin ahi. Tichun amaho chu Christian dang ho toh chun akilou tapouvin ahi. Christian masa Sunday ni ana nit jing kei houbung tamtah ho chun, chuche Pathen mi dihtah hung kilangdoh ho chu, hiche mite ho pi hi hoiya kona hung hiuvem le ati jiuvin ahi. Ni sagi ni anit uvin, thenna hinkho phatechan amang kit uvin, dum kacheh poi jong ati kit uvin, Seven Day ho hiu chu hiche ho khu atiuvin, nuijat nopna in ana mang kit uvin ahi. Ni sagi ho ati jiu ahitan ahi. Chuchu sappao a chu Seven Day ho tina ana hitan ahi. Vohsa jong ne nom lou, dum jong chep nom lou, ni sagi ni nit a, Pathen ni Sunday ni anit nom pouve, angol tamauve ati jiu ahi. Chutabanga mi ahung pun deu deu a, Pathen mite ahung khantou cheh cheh lai chun, khang tamtah chu ase lai ho chu nasemphat kit ding ati tabang chat a chu, hiche mite ho hin hangsan tah a Pathen dan suhkeh kiti hi chonset ahi jing nalai jin, thusompi songphenga kijih hi thina natohna ahi jing nalai ji. Hiche suhkeh kiti hi thina ahi jing nalai jin, se le pha tena ahi jing nalai ji. Hijeh a chu dan ko ijop u hin, khat iboh keh jing kei uva ahile aboncha kei chunga themmo chang ihi tauvin ahi. Hijeh chun icholngah ni nit u hi adih tapoi. Rome sakho in hun ama eisuhgenthei uva, eilhep lhah uva, kihilna dihlouva eipuikoi u ahitai e. Pathen thu dih le dihlou chopol a Babylon kihilna chun einolut tauvin ahi. Kamite ho achonsetna chun van akidong hel tai. Amanu a kon chun hung potdoh uvin ati e, atiuva, cholngah ni dihtah nitna ding natoh ho, chep le mum le khamna thei thil hoa kona kikangse dinga koudohna ho, Bible in satheng lou ati ho jouse dalhah a, mitheng khat hina dinga kouna ho, natoh ho chu Pathen mite ho chun ahin sujom chalchal jeng uvin ahi. Ahinla hitichun sahem chu alunghang tan ahi. Chuche Jesu Christa hettohsahna thu pama Pathen thupeh nit ho chu, amanu chilhah houbung amoh chengse chu kidoupi dingin avaikondoh tan ahi, ati ahi. Tuni nununga hi vannoi houbung pangkhom hon adou ding pentah u chu houbung khat bouseh um ding ahitan ahi. Pathen houbung dih umsun, Pathen dan thupeh ho nit a, Jesu thu hettohsahna thu kipom jingjing houbung chu hiding ahi. Tichun hiche houbung dihtah chu hiche phat lai chun lhomcha ahi nalai uvin ahi. Christian Sunday nikho nit tamtah ahi jing lai chun, hiche Pathen cholngah ni dih, Christa chonphatna le thenna a kivon, satheng lou le chep le mum le khamna thei bol mong mong lou, Bible bouseh kihilna mangcha ho chu kaihoi jing ding chun, Methodist nungah khangdong khat chu Pakai in gao thilmuna apetan ahi. Hiche Methodist numeinu chu Ellen Gould Harmon ahin, gao thilmu 2000 amun, numei jachat setah ahin, adamthei pon, class 2 asim laiyin, a school chena a, anahkui asekhahpi jeh u chun school kaithei louvin aumtan. Hinla Baptist houbung thuhilpa William Miller Pathen thuseina a kon chun apengthah in ahi. Numei chapang jachat setah, mi kiphatlam setah, mi lah a jong taona mang ngamlou khat ahi. Hiche Ellen hin gao thilmu ho chu ajih lhapeh tan ahi. Hiche lai chun hiche Pathen houbung ni sagi nit ho hin anuisat kit uvin ahi hiche nu hi. Ajeh chu anuijat nau ajeh chu Baptist houbung thusei minthang tah William Miller chun Jesu Christa chu 1844 October tarik 22 a hung ding ahi ti aphongdoh in ahi. Hiche laitah chu Christian Sunday nit ho jouse chu Adventist ahi soh kei uvin ahi. Adventist kiti chu Jesu Christa aniveina hung kit ding ngahlel tah a ana ngah jing jeng ho tina ahin. Chuche laiya Christian ho jouse, Sunday nit ho jouse jong chu Adventist ahi soh kei uvin, Jesu Christa hung kit ding ngah soh kei ahiuvin ahi. William Miller natohna chun alungthim chu ajou lheh jengin, amavang chu 1844 October 22 ahung hi phat chun, kipahman ma in a in le alou ho chu ajoh chai kei uvin, lhanga chun Jesu Christa ana lamto uvin, Jesu la hung mong mong tapon ahi. Alungdong mama jeng uvin, ajachat lheh jeng uvin, Jesu Christa hung kitna ding thusei mong mong kiti chu tha ding ahi ti chan geiyin, Jesu Christa hung kit ding thu chu aho tauvin ahi. Pentecost ni chu Jesu Christa hung ni ahi jo e. Eiho ipenthah nikho ni hi Jesu Christa hung ni chu ahi jenge. Ithi nikho hi mi jouse a dinga Jesu Christa hung ni ahitai. Tichun thutahsan thum tah apengdoh tan ahi. Jesu Christa hung kitna ding chungchang ahin, ama Jesu Christa tah hung mong mong talou ding ahi, ana ti tauvin ahi. Chulaitah chun Pathen houbung gamthip a kisugentheina amoh chengse ho chu ahung doh uvin hangsan tah in William Miller in aphon dihlou jengse a chu Pakai Jesu Christa hung kit ding thu hi jou ahithei pon ahi. Bible a hin vei 1518 jen akijih in ahung kitna ding thu hi. Ama ngei hi hung kit ding ahi atin vantil hon jong atiuvin. Ama Jesu Christa in jong kahung kit ding ahi ati chu me. Tia mi jousen Adventist ahinau adalhah soh kei nung uva chu, hiche Pathen houbung dih hin Jesu Christa hung vahchal ding ahitai, hung kit teitei ding ahi. Ama mong mong atia hangsan tah a ahin phondoh u ahi. Chujeh a chu Adventist ho tia kikou ahi kit tauve. Suhgentheina nasatah athoh kit uvin, Jesu hung kitna ding thuphong ho mong mong chu ana suhgenthei uva atha jiu ahi chulai a chu. Amavang chu suhgentheina ho chu hung kichai to peh tan. Hiche Methodist nungah nu in gao a thil amu chu ajih ajih tan, vei 2000 vel ajihdoh jou nung chun, alekhabu ho chu akoikhom in ahile, ama sanga sangjo lekhabu ajihdoh tan ahi. Atilai Adventist ho chun William Miller thusei ho chu ana dihlou a, mi jouse alungdon jou nunga chu gao a thil kimu kiti mong mong hi anuijatpiu ahitan ahi. Apom thei talou u ahi. Pathen houbung suhgentheina bang ho chun apom thei pouvin ahi. Chulaitah a chu houbung chu golet lut jing, hatmo mama jingin aumin, houbung akisugenthei amoh chengse chu. Anung chun hiche gao thilmu kisei hi eihon jong kholchil u tive khai ati tauvin ahi. Ellen in gao amuna chu Bible a konin patepna um jouse chu apatep uvin, gao a thil amu laitah chun akoma agache uvin, Bible KG 6, KG 7 vel a gih chu pung khat le makhai chu akhut jet lamin achoi lele in gao thilmu amu lai chu. Gamlhapi tah ve bong in ti chun amit hah let lut in pung khat le makhai chan gei chu mit phelou helin gao thilmu chu amun ahi. Akam sunga chun candle agakoi uvin, candle meivah chu aphe hih beh in ahi. Akam sunga chun haina hu aumpon ahi. Hing la hing kit ngal. Kidang asauvin, agao muna chu phatechan ajil. Bible chun ana kitoh toh peh jeng tan ahi. Jesu chu achoi anin, thusompi achoi sangin, Christa lungset mana huhhing ichan nau ahin choi sangin, thenna le damtheina ho, kihilna ho ahin gelkhoh in, chua kona chu Bible thu toh akitoh lheh jeng tah jeh chun, hiche nu thusei hi Pathen a kona amu ngei hinte ti chu ahin tahsan tauvin ahi. Amanu ahin tahsan uva kona houbung hung kitolto peh ta chu ahung khangtou nasa mama jeng tan ahi. Hiche thusim hi ngainom umtah a sei ding aumin, hinla aboncha isei soh kei lou dingu ahi. Ole hiche houbung dih chu aluchanga dinga Christa mangcha ahiuvin ahi. Ajeh ipi ham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi, ama tahsa huhhinga jong ahi, tin tekahna ahin bolin ahi. Paul in hesoh kathoh kalval chu, atahsa jeh chun katahsa hi kasut jom ahi, tahsa kiti hi houbung hi ahi, ahin tin ahi. Chuche Pathen houbung ho chu Christa tahsa toh tekah ahiuvin ahi. Chuche houbung tahsa le aluchang chu kijopmat ngai ahitan ahi. Aluchang chu Christa ana hitan ahi. Christa toh kijop dinga chu tahsa hi angaitan ahi. Hiche Pathen houbung dihtah hung khangtou jing jeng a chun, kipana thupha chu tuhin vannoi gam 230 val jen ahin, kipana thupha chu aphongdoh tan ahi. Amen. Pathen chu loupina chang tahen. Tuhin hospital ho, school ho, houin te atungdoh uvin vannoi gam 230 vel ahin, hiche Pathen houbung dih kiphut hi Babylon te neh le don kikoppi lou, Bible kihilna hilou tradition ho, pu le pa te chondan, khoponte, phanante tia ibol hoi pouvai le Pathen in pom nante tia kisei hi hiche Pathen houbung hin apom nom pon ahi. Chuche themgao puihoina le Bible thu le thusompeh chu kingapna a manchah uva, hiche kipana thupha hi vannoi pumpi a ahil jing laitah u chu ahi, Pathen houbung dih. Hiche houbung chu khat bouseh ahin, ni ahipon ahi. Upon this rock I will build my churches atipon ahi. Singular amangin ahi. Pathen in houbung tamtah aphutdoh poi. Tahsa tamtah asempoi. Tahsa khat, lhagao khat, Pakai khat ahibouvin ahi. Aluchang jong khat bou ahi. Luchang khat ahin tahsa thum tah kigollha vang le chu ipi nagel uvem? Museum a kikoi ngal lou ahile hithei lou ding ahi. Luchang khat bou a bou houbung chom chom tamtah iga kijunlhahsah u hi koi dihlou jeh hitantem? Member ho dihlou jeh ahipoi. Eipui dihlou ho, lamkai ho jeh ahi. Doctrine kibang, houbung chom chom a iga um jeng vang u hi tahsa lam thil hival jeng lou ham chu ahi. Min hoitah tah ikivouvin Pentecost houbung ikitiuvin mi konkhat chun Lhagao Theng houbung ikitiuve. Hinla houin chabi kila, thingkeh a kiven a kidel ding ngaiyin i um uvin ahi. Magistrate anga ikiheh uvin, kivoh lhuh ding igo uvin. Hoilai tah chu Pentecost lhagao chu um ding hitam? Chutobang ma a chu Church of God, Pathen houbung, Church of Christ, Christa houbung ikitiuvin ahi. Min hoitah tah ikisem uve, apha lheh jenge. Ahinla inun le ikhan uva chun Christa le athuhil ho chun mun achang pon ahi. Lhagao Theng in eichenpi pouvin ahi. Hiche houin hi keiho a ding joh ahi. Hiche nu hiche pa toh chun kaphudoh u hi chu mem, nangho chan ding ahipoi itiuva, houin chabi kil jeng ding ingaichat jeng u vang hi ipi lhagao ham itiuva ahile, Pathen lhagao vang chu ahipoi ti chu akichen ngal e. Ipi lhagao hidem eima chet na nagel u tive. Tichun Pakai Jesun hiche thu hi ahin seitan ahi. Hiche houbung hi kelngoi nou hongkot in atekah in ahi. Houbung sunga member ho chu kelngoi nou banga atekah ahi. Hiche honga hilou jong kakelngoi aum nalai je, keiman hiche ho jong chu kaga hoilut ding, chule amahon ka o ahet ding u, chule hon khat aching khat hung hi ding ahi. Hong khat a um ding ahiuve. Achingtupa kelngoipu Jesu Christa toh. Amen. Tunin houbung chom chom muntin a i um jiuve. Houin kai ding kot i kipel lele jeng uvin ahi. Khuna langa ho khoto langa kikhom intin, khoto langa ho khuna langa kikhom ji ho hi apuihoi lheh jengin ahi. Bible hi phaten sim leu hen. Cross thuphon hi phatetan jil chen leu hen. I gamsung uva hi houbung khat seh um ding ahi. Amen. Hinla Bible a kijih tabang bang chet hi i deilou jeh u le, ka ngaidan in pom thou nante, phatecha kabol ahile pom thou nante Pathen in. Ipi nikho hijongle kanit hoi pou le pom thou nante, tui thekhum jongle pom thou nante, i ti jing jeh u hi ahi. Bible in asei ahile Bible sese jui soh kei u hite o ti lhagao hi chang leu hen chu, houbung hi ni le thum aumna ding jeh aum thei pon ahi. Amen. Amavang alamkai ho hin let ding le lal ding thunei ding idei uvin, itumpoh diu igelkhoh jing jeh uva hi, thudih het nung uva jong hi, ahoi chacha, apha chacha, pachat um chacha, dei um chacha Paul in jop dinga eitiu hi ijop thei lou, helou ahitan ahi. Khohloupi chu me, phathouna chu me, chu kibol khelkhel hih jongle, ei le Pathen kikah ahoi pouva ahile, iti jat jat tauvin ahi. Sopite ho, Pathen dan sukeh pumpuma hi, Pathen le eiho kikah hi hoi jing thei lou ahi. Chutobanga chu min a insahnu ajonpi jing le iti Pathen kipah thei jing ding ham, atina ahi. Pathen dan toh kitoh louva, Bible toh kitoh louva hing jing jeng puma hi, ei le Pathen kikah ahoi pou le kiti hi mo thu meimei ahi bouvin ahi. Pathen le ei kikah chu fel talou tina joh ahi. Chuhia chun Pathen houbung hi muthei houbung aumin, mutheilou houbung aumin ahi. Muthei houbung atiu chu, tua ihin sei toutou jing u, sahem in asuhgenthei, amoh cheng ho, mithi kot he in jong ajo lou ding, semphatna na hin tong jing jeng, Christa chonphatna le thenna toh kivon a mi hin hil houbung chu, asilai semphapa, miho chithei dinga lampi sempha ho, cholngah ni dihtah a Pathen hou dinga mi hil ho chu, satheng lou le anen le Babylon a kona hung potdoh dinga thuhil houbung hi muthei houbung kiti chu ahi. Chuche muthei lou houbung chu, muthei houbung nunglanga chun Pakai in muthei lou houbung tamtah jong anei in ahi. Amaho chu koi ham iti uva ahile, houbung tina miho, Catholic, Baptist, Salvation Army, UPC itiu, chule amin isei jou lou u Christa houbung ho jong hitobanga chu, amaho kihilna a aumna lah uva kona chu, lungthim tah behbeh a ahoi jouse le apha jouse dei mi, hoi asah jouse u, amahon thudih ahet dungjui uva, ahet khamkham uva che jing jeng aum kit uvin, amaho chu tuhin imudoh thei naipouvin ahi. Ahinla amaho jong chu kahin pui kit ding ahi. Hiche kelngoi honga hilou, mun danga jong kelngoi nou kanei e ati ho chu ahiuvin ahi. Chuhia chu houbung tina hi Pathen in midih tahtah adih jouse dei ding, Lhagao Theng puina bangtah a um jing nom, Bible a kijih ahipou le kei chun kajop ding ahi tia seinom ho chu na um uve ti chu Pakai in ahen ahi. Amaho koukhomna natoh chu cross mangchan tuhin Pakai in agongin ahi. Amaho jong chu kahin puikhom ding, chuteng tahle hung khat a um ding ahiuve. Aching hoi khat toh, hiche chu mithi kot he in ajo lou ding ho chu ahi. John bung 11 chang 52 a, chule avaipiu chang ding hilouva, vannoiya chehsa Pathen chate akhopkhom a pumkhat ahidohna dinga jong ahi. Pathen chate vannoiya icheh nasa tauvin, kihilna dihlouvin eina lonkhum nasa val tauvin. Hinla hiche semphatna thu, Pathen aw hi ana het het uleh, Pakai Jesu in, kakelngoi ten ka aw ahe jiuve, amaho chun kanung ajui nom jiuve, atin ahi. Pathen aw chu hoiya um hitam? Hiche Pathen thujih Bible hi ahi. Chujeh a chu hiche Pathen houbung chun thu kapeh jouse jui dingin gahil uvin atin ahi. Hitobang chun ahilin themcha khat bou ahil pon ahi. Abonin ahilin ahi. Pentecost nikhoa hung dingdoh thu houbung ahipon. Adam a kona thulhung lui hung kitol jing peh a, hiche houbung vannoiya kona akoudoh, Pathen dan le athupeh ho jop a, milim houna a kona kikangse chom, Israel nam som le nam ni a kona Jesu hung pendohna houbung tah chu sahem in kum 1260 sung asuhgenthei, Pentecost nikhoa Lhagao Theng in anamdet houbung, Jesu Christa in athisan a achohdoh houbung, Hiche chu khat bouseh ahin, hiche chu Christa chonphatna le athenna a kivon chu ahi, atin ahi. Adinna chu lha Bible thutah ahi. Kikhel ngailou tin atekah in ahi. Hitichun Matthew bung 15 chang 8 a, chuche Pathen houbung dihtah banga kilang, lam dihtah banga kilang, lhim mama jeng, chonpha mama jeng, missionary tamtah soldoh hijongle, thina lampi hi kit. Chungchang thu aseina a chun, chiphung mite hin akamsung in keima eichoi an uvin, alungthim u le kei a konin gamlhatah ahi. Ahoi hitile amahon athuhilnauva mihem thupeh jeng ahil jeh uvin, eihou jong hi mohseh ahi tin adonbut in ahi. Bible thusei hitalou. Sunday ni Bible a khatvei cha jong nit dinga kisei umlou. Seihoi thu ngaicha, athokit ni jong ahin, Lhagao Theng hung lhun ni ahi kit in, ibol hoi pouva ahile phatthei nante tia seihoi thu ding ngai. Rome houbung in namphu a einitsah u, kum 2000 val set suhgentheina noiya eiopbet jeh uva, ina nit jing u, ipu ipa tia kona ina bol jing jeng u hi dihlou ahi nai iti ihet nung jeng uva jong, akhoh poi iti kit uva ahile, Pakai Jesun asei, akamsung in keima eichoi an uvin, alungthim u le kei a konin gamlhatah ahi ati hi. Athuhilnauva mihem thupeh ahil jeh uvin, eihou jong amohseh hiding ahi. Chang 13, 14na a, chuin aman adonbut in, vana um ka Pa phu hilouva kehchangse chu kibotdoh ding ahi. Hiteho khu limsah hih un, amaho khu mitcho lamhil ahiuve. Pathen phudoh lou houbung. Koiham khat lung-oi louvin apotdoh sana, houbung chom chom ahin semdoh a, hitia chu kilom meimei ho, houbung hung dingdoh ho hi Pathen phudoh ahipouvin ahi. Pathen houbung ahipouvin, akou lou umkhom ho ahiuvin ahi. Pathen kou jeh a choma um ho chu, chonsetna a kona chonphat a um, muthim a kona vah a hung potdoh ho, dihlouna mun a kona dihna a hung potdoh ho, chonphat louna lam a kona chonphatna lam a hung kaldoh ho jouse chu Pathen koudoh ho chu ahiuvin. Hiche chu kamite ho achonsetna chun vana akidong hel tai. Amanu chonsetna toh nakigot tha louna ding uvin, amanu a kon chun hung potdoh uvin lang, achomin um uvin eitiuvin ahi. Athenglou kiti mong mong tongkha hih uvin eitiuvin ahi. Neh jong hi nailou, tohkha jong aphal lou ahi. Hitobang houbung thengtah chu namu ahile, Pakai in ama koma um ding nakouvin ahi. Houbung polam a hi, ni nunung tengle Pakai in huhhingna akoi lou ding ahin. Pathen mite muntin muntanga um ho apuikhomna ding le houbung khat a um theina ding uva, hiche houbung phutdoh Pakai Jesu hin asei ahi. Cornelius jong chu sepai ja lamkai ahin, Gentile mi captain sepai Rome mi hinama jongle ana pengthah in Pathen chu ahen ahi. Vantil chu a-in a hung kilah in, Cornelius, nataona le nathilpha bol Pathen in nahetpeh tan ahi. Kapom e. Hitia chu huhhing nahi jeng ding ahi ati jeng pon ahi. Joppa kho a mi sol in lang, Simon Peter ati pau chu gakousah in lang, ama chun thu naseipeh ding, nang le na insung mite huhhing nahi diu ahi, ati bouvin ahi. Apengthah pou ahile ama um um a chu um jeng le hilou ding ham? Ahipon ahi. Pathen houbung a tollut angaijin ahi. Pathen houbung solchah pa chu agakousah in, ama chun Bible thusei chu agahil in Cornelius te in a chun, a-in a um jousen hiche Pathen thu ahet phat u chun, Lhagao Theng vahsahna hung chang tauvin, ahung pengthah tauvin, Lhagao Theng chu ana chang tauvin ahi. Hiche keiho, eiho tobanga Lhagao Theng chang ho hi baptisma chan louna diuva twi kikham thei am? Atin koimachan akham thei poi. Chutah chun Pakai Jesu Christa min in baptisma achang tauvin ahi. Pathen chu thangvah in um tahen. Chuche ahuhhing ho jouse chu amaho um um in um tauhen ati am? Solchahte bung 2 chang 47 a chun, Ahuhhing ho jouse chu Pakai in niseh in houbung sunga chun apuilut jingin ahi. Mizo pao a niseh in amaho koma ajaosah e ti hi adih pon. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Pakai in ahuhhing ho jouse chu niseh in houbunga chun apuilut jingin ahi ti ahi jon ahi. Amen. Chujeh a chu tuni jana jong hi huhhing te chu, huhhing ding ho jouse le huhhing ho hi, hiche houbunga hi Pakai in ahin puilut jing ding ahi. Pathen houbung chu khat bou aumin, athengin, vannoi pumpia kipana thupha hil jou ding ahi. Thulhung lui hun a kona nam 12 a kon le thulhung thah solchah 12 ho kaihoina a kona hung kisemdoh houbung dihtah original hiding ahi. Chule houbung dih chu songpi Jesu Christa a kona kiphutdoh hiding, Peter a kon hilou ding ahi. Chule Lhagao Theng in, Pentecost nia Lhagao Theng hung lhungin anamdet chu houbung chu hiteitei ding ahi. Chule sahem suhgentheina chun kum 1460 sung chu athoh jou ding, hesohgentheina tincheng ho jouse jong athohdoh ding. Houbung chu ahin, hiche houbung chu mithi kho in jong ajo lou ding chu ahin ahi. Pathen thupeh ho nida Jesu Christa thu hettah tohsah ho jop hiding jong ahi kit in ahi. Chule hiche Pathen houbung dih chu vannoi pumpin ahot houbung jong hikit ding ahi. Vannoi houbung jat chom chom kiloikhom hon amuda pen u le atheida pen u houbung jong chu hikit ding hinalai ahi. Chuchu ihet chensah diu angaijin ahi. Mimal kipuihoina a akingam pon. Aluchang pen Pakai Jesu Christa le a Bible houbung kipuikhomna, mipi vaihomna a kipui ahin, chuchu houbunga chu Jesu jong hung penga ahi. Jesu pen jou nunga houbung kiphutdoh ho jouse hi tolkon ngen chang ahi. Jesu pen nunga. Houbung dih chu Jesu penna houbung tah chu ahin, kisihna dihtah hila, kisihna dihtah nei ho houbung chu ahi angaijin ahi. Tulai chu ipi bol jongleng katahsan pouva le huhhing kahi thotho ding ahi, ti ahi sohkei e. Lungheina kisihna jaolou penthahna kihahel val tauvin ahi. Chuchu Pakai in apompoi. Pathen houbung dih chun kisihna dihtah ahilin ahi. Chule houbung dih chu vannoi pum hopma kipana thupha hil ding ahin, apostle te phat laiya ahil tabang bang u Bible hil tabang chatchat a paimang le hapbe umlou hela hil ngam houbung ahi ngai ahin ahi. Pathen dan thupeh ho jouse abonchakeiya hil ngam houbung hiding ahi. Tulai houbung kiti mongmong chun, konkhat chun thupeh themkhat chu nasatah in isei uvin. Baptisma twi kilut chu Pakai thupeh ahi. Chonset lungheina baptize nachan lou ahile huhhing nahilou ding ahi. Thupeh ijop diu ahi ti hangsan tahtah in ipaodoh uvin. Chuti ahile athupeh jop ding ihiuva ahile ni sagi ni init diu ahi itiuva ahi. Hiche chu ngai dehlou pi chu, hiche chu ati kit uvin ahi. Dei le deilou thupeh nei houbung hi Pathen in apom lou ding ahi. Pathen in Pathen dan thupeh jouse pompa chu Pathen in adei ahi. Pathen houbung chu ahi. Houbung dih chu kum 1260 sung chu selmang ahitan. Ahung kilangdoh kit in semphatna na atoh jing lai ahi. Chujeh a chu alupen a Christa chu anei ahi. Christian kisuhgentheina nunga Paul hung kiphutdoh ho hi Pathen houbung dihtah chu ahitapouvin, amun kon, amun a hung kiphutdoh local ahitauvin ahi. Hinla amaho lah a chun isei ma bang uvin, mutheilou, kouchom, mimal malin, Pathen hol a thudih chacha hol mi chu houbung tina hin aume ti hi ana he jing jeng uleu chun kadei in ahi. Baptist houbung hi John Smith phudoh ahin, hiche itih kum a kiphutdoh ham tile suhgentheina akichai nunga kiphutdoh ahi. 1611 a kiphutdoh ahi. Presbyterian houbung hi John Calvin phudoh ahin, 1649 a kiphutdoh ahi. Vaigei tah a kiphut ahi, Pakai Jesu penna houbung ahipoi. Christa houbung atiu hi Alexander dindoh phudoh ahin, 1700 a phudoh ahi. Campbell toh 1840 a adingdoh lhonin, 1906 a chun Church of Christ tin ahin minvo kit uvin ahi. 1906 kiti chu janhi nung chakhat ahi. Chule Jehovah Witness tiu hi Charles Russell phudoh ahin, 1852 a aphudoh ahi. Methodist houbung hi John Wesley phudoh ahi, 1738 a. Amaho jouse chu Pathen houbung dihtah a kiselguh laitah a, achom langkhat a kiphutdoh ngen jeng cha ahiuvin ahi. Pathen houbung dihtah gamthip a akisel laiya kiphutdoh ahiuvin ahi. Chuti ahi jeh a chu suhgentheina jong atoh lou u ahi amaho hin. Hinla kelngoi nou Zion lhanga ding ho chu koi hitauvem? Akhut uva ham, achal uva ham, melchihna neilou, sahem le anambol jou ho chu ahiuve atin ahi. Twikhanglen langva tobang kama chun galjotna la Mose le kelngoi nou la asah u ahiuvin ahi. Chua chun John in amun ahi. Chujeh a chu hiche Bible kihilna dungjui tobang chatchan a chelou ho ahi. Sopi deitah te ho, mi gel a lampi dih hile kilom tah in akilangin ahi. Phalheh in akilang sohkei in ahi. Missionary tamtah asoldoh uve. Pathen na nasatah in atong uve. Alhim lheh uvin ahi. Halthahna jong achang jing jeng uve. Hinla hitobang a hi ache jing uva ahile, achaina chu thina lampi ahi, atin ahi. Chujeh a chu adih le adihlou chopol ho hi Babylon chu ahin. Tua hi kihilna dihlou lamkaina noiya hichan chan hi ina um tauvin, Pathen mite chu lam dihlouva iche jing uvin ahi. Ni nunung tengle Pakaiyin kakelngoi noute chu hung khat a um diu ahi, atin kouna nunung ahin sem tan ahi. Hiche Church of God kiti, Pathen houbung kiti hi Bible kampau ahi. Hinama jongle Christian te kisugenthei laiya Protestant chom chom ho chun hiche min hi ana kivo nasa lheh jeng uvin. Assembly of God ho, Jehovah Witness ho, Church of God kiti jat chom chom chu javal ana um tah jeh u chun, isei tah ma bang uva chu amin jeng seh a chu ahoubung dih iholdoh theilou u ahitan ahi. Bible thusei toh kitoh chet chet a lam hin jot. Numei nisa kijem, akeng noiya lha um. Ahsi 12 a kisem, lallukhuh kikhuh. Naovop thi teng gol a vaihom ding pendohsah. Dragon ni 1260 asuhgenthei. Chujouva semphatna na hin tong kit houbung. Vannoiya kipana thupha hil jou ding, thenna toh hiselna dan ho toh Christa lungput banga eipuiluttu houbung seh seh chu ihol u angai tan ahi. Tichun Pentecostal Church iti ho hi 1900 ti vel a hung kiphutdoh bep ahi, vaigei tah ahi. Anai lheh jengin ahi. Amin chu itobang hoi in kivo jongleu hen, vangah in, vahong mul a kibeh a, vahong kahi ati bang bep seu chu ahi. Ikiminvo nau hi, ideidei ikiminvo thei uvin ahi. Ahinla, minvo nau hi Pakaiyin minvo nau ahi dehlou uva ahile, apom dehlou ding ahi. Chujeh a chu aphutdoh pa Jesu Christa songpi chu apoimo pen ahi ti chu ihet diu apoimo pen in ahi. Chule hitia thu kasei hi mihem seisei le seisei in neigel hih uvin lang, ngailutna o agu langa sei angaitah jeh a seijoh kahi bouvin ahi. Vairengte khokhal lou houbung hi tamtah aumin ahi. Pathen houbung chu la vannoi pumpi hop ahi ding ngaiya ahin. Tua Mizoram a Christian houbung kihi kitia kiminvo ho hin vannoi pumpi a thu hi phongdoh ding chu hitaleu hen, sot lheh nalai ding ahi, Jesu Christa hung kitna ding anaitai ti isei ngam diu hinam? Chujeh a chu Pathen houbung chu vannoi leiset pumpi hop jou hi ding ahi. Kipana thupha jong vannoi pum hop ma ahil jou ding ahi. Pathen dan thupeh jong themcha khat bouseh ahil hilou ding, abonchakei ahil le pom hi ding ahi. Athupeh jouse ati jeh a chu abona ahil ding ahi. Sopi kihaimil ihiuvin ahi. Pathen mi ihi soh kei uvin. Ahinla Satan chun eibum ngolou ahitan ahi. Lampi a chun ding un lang, lampi lui chu apha chu hol uvin. Chea chun che leu chun nalhagao diuva lungmonna kicholna namu diu ahi ti laijin, chuche lampi dih lampi hoi chu jotna chang helouvin, eima nopsahna lam lama, eima kipana lam lama iche tauvin, eima houbung chu adih pen in ikihesoh kei tauvin ahi. Ikainau houbung chu adih ahi iti soh kei tauvin ahi. Ahinla adih pen ihiuve ti akitenna chu ipi ham? Eiho houbung itenau chu Pakai in measurement a chu aman lou ding ahi. Hiche measurement alahna ding chu ahi. Bible hi atena ding chu ahi. Bible a kiti a lhinglou jouse chu alhinglou ahi jenge. Eimaho houbung isei phat uleh, isei hoi u chun phatchomna neilou ding ahi. Chuijeh chun tuni jan hin Pathen thu hi atahbeh beh chu sei aphat ahitan ahi. Ama nung ijui theina diuva vetsah ding einunsehpeh u ahi, tin Peter chun eihil uvin ahi. Pakai Jesu kengkhun nung tin changa ama hilna banga chu Pakai Jesu Christa chun ijotna diu lampi chu ana jotsah ahitan ahi. Chuche a lampi jotna khun nung nunga chu eihon jong ijot u angaijin ahi. Hiche Peter in ahin seina jeh hi hin seichen inge kating. Masang laijin ki ambush ho hi aum jin, gal kidouna a melma ho chu ahung na diuva aguhthim in ana chang jiuvin, bomb ho chu ana kam jiuvin ahi. Chuchu melma ho chun ahin chonpoh ji tauvin, tamtah tah thi ji ahiuvin ahi. Chuchu langkhat a melma ho chun ahe tauvin, melmate eiho ambush ding aum dem lampi uva hin bomb ho chu ana kam uvem ti hetna ding chun sakol chu achesah masat jiu ahi. Sakol chu ache masa tan, mihem sanga gijo. Chuche sakol in achotna jouse chu apohkeh lou ahile munbit tina ahin. Bomb chu um ahile, sakol chun aga chot pohkha ahile, abonchakei uva thi ding ahitai. Hijeh chun asol masat uva, bomb apohkeh joule, midang ache kit uva ahile, kibit ding ahiuvin. Sakol in achot a, apoh lou uva ahile, akhun nung chu bomb umlouna laitah ahi ti chu ahe ji tauvin ahi. Tichun sakol chu ajui tauvin, achotna mun mun chu achon uvin, olcha chan sepai ho chu ache jiuvin ahi. Sakol nung nung chu achot u ahi. Sakol chotna lou laitah chu chon leu poh thei ahin. Chuchu Peter chun, akhun nung najuina dingu ati hi, Jesu bol lou banga ibol uva ahile poh jeng thei ahi. Kani theng kacholngah ni ho nit uvin, kei le kamite kikah melchihna ahi ati jing laiya, cholngah ni hi kei vang imacha kakhoh kasa mong mong poi ati hi, Jesu sanga sang jo a kigelna ahi. Pakai Jesun Jordan lui a baptisma chan chun, tui atam jeh chun Ainon a Salem kho kenga aphumlut jiuvin, ama chu baptisma chan khoh khoh ngailou chu ahi. Ahinla kati bang banga nabolna diuvin vetsahna kanuse nahiuve ati. Phumlut in baptisma changin ahi. Atahsan a baptisma chang ho chu huhhing hiding ahi tin jong ahil kit in ahi. Kei chu baptisma kiti hi tui kithekhum jong khoh kasa poi. Flag noiya kona thutep jong khoh kasa poi, iti jeng jiuvin ahi. Eiho thu hi alah lou ding ahi. Christa thu banga bol chu tahsan chate dihtah bol ding dan ahi. Chuchu akhun nung ijuina dingu chu ahi. Chuijeh chun amatah jong Jordan vadunga chun baptisma achangin, keiin kapa thupeh ho chu kajop jin, nangho jong neingailut uva le kathupeh ho nanit diu ahi, atin ahi. Tui tamna a chun baptisma chu achang jiuvin ahi. Kengsilna ho hi eihil uvin ahi. Keima nahouhil u le na Pakai u kahin. Pakai le houhil neitiuvin naseikhah uve. Keima nahouhil u le na Pakai uvin nakeng u kasil ahile, nangho jong khat in khat keng nakisilpeh to dingu ahi. Keiman kabol bang banga nabolna dinguva vetsahna kabolpeh masat nahiuve. Hiche thil ho chun nahet uva ahile natahsan uvin nahin diu ahi atipon ahi. Bol leu chun nahin dingu ahi atin ahi. Abol a bol tho ngai ahi. Kei chu kisil cheh cheh ding ngai kasapoi, hiche kineosah vetsahna ahibouve, iti jiuvin. Kengsilna ho jong hi Bible a Pathen thupeh ahin ahi. Athupeh ho jouse ajuina diuvin hil uvin ati jeh chun, hiti ho jong hi ibol jing jeng u angaijin ahi. Angai cheh cheh poi tia, eima chonphatna le hoina le phatna ho, kipumpehna ho, ngaisang ho jouse hi thilpha bol a huhhing chang ding kigo ngen ahi. Pathen tena a chu lhinglou ding ahiuvin ahi. Chuijeh a chu tahsan chate ihiu le Christa in eihil bang uva, kineosah tah a thu bang chat chat a bol jeng ding ihiuvin ahi. Chuijeh chun tuni jan hin, hiche Pathen houbung hi vannoi kichai ni chan geiya kidou ding ahinla koimachan ajo lou ding. Mithi kot heh in jong, sahem in jong ajo lou ding. Van chan geiya choihoi a um ding chu ahi. Gam loupi lam jonin kalsong uvin. Hiche houbung theng pansa hin tonsot mun lam chu jon uvin i pau kom chu tin lasempan asemin. Hiche Pathen houbung dih hi Pathen o hepha jouse hung khomna ding houbung chu ahin ahi. Hallelujah. Ka kelngoi te chu hung khat a um ding ahiuve ati jeh chun, changlhem ho jong akisukhom jing kei tauvin. Hiche pet laitah chu Pathen kelngoi nou te jong mun khat a i umkhom u ahitan ahi. Muthei houbung aumin, mutheilou houbung, Pathen mi, houbung tina phatecha pengthah ho jouse chu hiche thutah a hi i umkhom diu angaitan ahi. Kamite ho chonsetnau natoh kha louna dingu le akigotna puma nakigot tha louna dinguvin, ama kon chun hung potdoh uvin, achomin hung um uvin tia eikou u ahi. Chuhia chun tuni jan in Pakai kouna hi keiman kakipom ding ahi. Muthima konin vah, anena konin athenga, dihlouna konin adihna jousea, chonphat louna muna konin chonphatna muna, lamdih a che jing jeng dingin, tuni jan hin Pakai Jesu Christa nungjui dingin, kalungthim Jesu Christa henga kapehdoh ding ahi iti theilou dingu ham? Chutobanga isei thei soh keina diuvin, Pathen in ithusei u ibonchakei diuvin phatthei eibohpeh tauhen. Nu le pa.